Bienvenue dans un monde magique où chaque histoire prend vie. Au fond d'un terrier bien caché, sous les racines profondes du grand arbre endormi, un petit lapin du nom de Ronce tremblait de froid. Grand-mère, est-ce que la verdure reviendra vraiment un jour? C'est ce que l'on nomme le printemps. Mon petit bourgeon, c'était une mélodie que le monde entier chantait autrefois. Il possédait des couleurs vives et profondes, comme celles que l'on trouve au cœur d'une baie mûre et juteuse, ainsi que les nuances délicates et apaisantes du ciel matinal et une douce chaleur enveloppante qui ne provenait absolument pas d'un foyer ardent. Qu'est-il arrivé à la chanson? Le hibou au cœur de pierre l'a volé. Il réside sur le pic le plus élevé et le plus glacial des montagnes de verre. Il a pris la chanson et l'a enfermée parce qu'il déteste la chaleur, la croissance et le bruit. Il préfère le silence et le lent gel des choses. Bramble regarda sa famille, blottie pour la chaleur. Elle vit l'espoir s'éteindre dans leurs yeux, usés par les saisons silencieuses. Une petite braise courageuse s'alluma en elle. Et si quelqu'un venait à faire revivre cette chanson? Cette nuit-là, n'ayant pour tout bien qu'une petite bourse de racines séchées et l'écharpe de laine tricotée par sa grand-mère, Bramble s'éclipsa furtivement. La forêt était devenue un squelette d'argent et de noir. Ses eaux, nettoyées par le clair de lune, étaient enveloppées dans le linceul de velours de la nuit. Après une longue journée de voyage, complètement perdus et sans espoir, ils se sont retrouvés au cœur d'une forêt profonde, où même les ombres paraissaient avoir perdu jusqu'à leur propre identité. Et elle a fait une découverte incroyable, une créature entièrement prise dans une glace d'une clarté absolue, un cerf majestueux, immobilisé en plein milieu de son seau. Au moment où la larme de pitié de Bramble frappa la surface gelée, un événement extraordinaire se produisit. La couche de glace, là où sa larme avait atterri, se mit à fondre, non pas sous l'effet de la chaleur, mais sous l'influence d'un souvenir. L'œil du cerf, désormais libéré de son étreinte glacée, s'ouvrit et cligna lentement. C'était Curvus, le gardien des souvenirs. Tu pleures pour un monde que tes yeux n'ont jamais contemplé, petit lapin. C'est là une magie d'une puissance extraordinaire. Je suis activement à la recherche de la mélodie enchanteresse du printemps, afin de faire fondre la glace et de réchauffer le monde entier. Je me souviens du sentier, je me souviens de la douce saveur du trèfle chauffé par le soleil, mais mon corps est retenu captif par l'antique malédiction du hibou. Libérez-moi de ce sort et je vous montrerai le chemin. Bramble, avec ses petites pattes déterminées, grattait et faisait fondre la glace avec son souffle chaud et des larmes. Des larmes non pas de tristesse, mais d'un espoir féroce et indomptable. Finalement, le cerf se libéra, la glace se brisant en mille éclats comme du cristal. La première partie du voyage se fait à travers les gorges pleurantes, où les rochers pleurent des larmes gelées. Suivez le son de cette eau si particulière, celle qui défie la gravité et ne peut pas tomber. La gorge des pleurs était un lieu empreint d'une profonde tristesse. Ce n'était pas une bête à craindre, non, pas une créature terrifiante, mais une légende à sauver, un mythe à préserver. Luna, le cœur pâle et fragile de la forêt, était clouée, prisonnière sous sa propre larme gelée. Laisse-moi, Bramble. Mon hurlement est épuisé. J'ai tenté de grimper au sommet du hibou pour récupérer les vents d'été pour ma meute. J'ai échoué. Moi aussi, j'y vais. Et je ne pense pas que quiconque fasse l'effort d'essayer puisse être considéré comme un échec. Au lieu d'avoir peur, Bramble ressentait un sentiment d'affinité. Elle ne possédait pas la force nécessaire pour déplacer la glace, mais elle pouvait compter sur son ingéniosité. Elle utilisa une pierre acérée pour frapper à la base du glaçon, suivant attentivement une mince fissure. Pendant de longues heures, elle n'a cessé de tapoter. Ses petites pattes commençaient à s'endolorir. Pourquoi? Mais pourquoi donc m'aidez-vous? Moi, je suis le loup, le grand loup. Et toi, tu n'es qu'un petit lapin. Dans cet endroit désolé, nous ne sommes que deux pauvres créatures que le hibou a laissées livrées au froid. Un dernier coup prudent, un craquement vif résonna dans la caverne bleue et Luna retira sa patte de la glace, sa fourrure pâle striée de lumière fondante. Elle se frotta contre Ronce, un geste de profonde gratitude. La prochaine étape est la plus dangereuse, le lac miroir.
Vous ne devez absolument pas vous fier à vos yeux. Faites plutôt confiance à votre rythme cardiaque. Je marcherai avec toi jusqu'à son bord. Et elle courut à travers le lac, non par peur, mais par pur enchantement, par une fascination irrésistible. L'écho de sa voix résonnait encore, vibrant dans l'air stupéfait et silencieux. Le lac miroir était parfaitement immobile, reflétant fidèlement le ciel gris et lugubre. Alors que Ronce posait le pied sur sa surface gelée, le reflet se transforma soudainement. Il lui montra son terrier, sombre et désespérément vide. On y voyait sa grand-mère qui lui tournait le dos. Ils t'ont complètement effacé de leur mémoire. C'est toi qui les as abandonnés. Et ils ne s'en plaignent absolument pas. Tu es toute seule. Reste ici. C'est tellement plus facile. Le cœur de Ronce était comme une pierre de glace. Figée, elle ne désirait qu'une chose, s'allonger et dormir. Encore un de ces petits cœurs qui se mettent à fondre. Tu ne fais qu'apporter du vacarme et du désordre à mon silence parfait. Ce n'est absolument pas la paix. Ce n'est rien d'autre qu'un simple reflet. Et ce reflet est... Votre espoir est une faiblesse que je me chargerai de corriger. Face à l'écrasante perfection du silence, Bramble a osé laisser échapper un son d'une fragilité extrême. Le bruit. Car cette serrure-là n'était pas du tout faite de glace, mais d'une profonde solitude. Le hibou disparut, vaincu non par la force brute, mais par une joie qu'il était incapable de comprendre. À chaque pas qu'il faisait, le monde semblait se remémorer son essence. Les larmes de la gorge tombaient comme une pluie chaude. Le lac miroir fondit, révélant son cœur caché. Toi, tu t'en es souvenu? Tu as ramené la chanson à la maison? Nous nous en sommes tous souvenus ensemble? Et c'est ainsi que Bramble apprit que la magie la plus puissante de toutes réside dans un petit cœur courageux qui choisit de fredonner même dans le silence. Car l'hiver n'est jamais qu'une simple saison. Mais le printemps, oui, le printemps est une promesse toujours tenue par les cœurs les plus braves.